C'est un succès. Au secours. Non, monsieur. Je meurs si je ne rentre en grâce à l'instant même. Et comment puis-je, diantre, vous faire l'instant même apprendre? Oh, là, tiens, vois. Sa fenêtre. Je vais mourir. Baissez la voix. Mourir? La nuit est noire. Eh bien. C'est réparable. Vous ne méritez pas. Mais toi, là, misérable, là, devant le balcon, je me mettrai dessous, je te soufflerai tes mains. Mais... Taisez-vous. Appelle-la. Roxane. Appelle-la. Roxane? Chut. Qui donc m'appelle? Moi, Qui, moi? Christian, Oh, c'est vous. je voudrais vous parler. Bien, bien, presque à voix basse. Non, vous parlez trop mal, allez-vous-en. De grâce. Non, vous ne m'aimez plus. M'accuser, juste Dieu. M'accuser, juste Dieu, De n'aimer plus quand j'aime. de n'aimer plus quand j'aime plus. Tiens, oui, c'est mieux. L'amour grandit dans mon âme inquiète. L'amour grandit dans mon âme inquiète. Que ce cruel marmot pris pour Barcelonnette. Que ce cruel marmot pris pour Barcelonnette. Barcelonnette. C'est mieux. Mais puisqu'il est cruel, vous fîtes sot de ne pas, cet amour, l'étouffer au berceau? Aussi l'ai-je tenté. Aussi l'ai-je tenté, Les tentatives nulles. mais tentative nulle. Ce nouveau-né, madame, est un petit. Ce nouveau-né, madame, est un petit Hercule. C'est mieux. De sorte qui strangula comme rien. De sorte qu'il strangula comme rien De serpents orgueil les deux serpents, orgueil et et doute. doute. Ah, c'est très bien. Et pourquoi parlez-vous de façon peu hâtive? Auriez-vous donc la goutte à l'imaginative? Cela devient trop difficile. Aujourd'hui, vos mots sont hésitants. Pourquoi? C'est qu'il fait nuit. Dans cette ombre à tâtons, il cherche votre oreille. Le mien n'éprouve pas difficulté pareille. Il trouve tout de suite, oh. Cela va de soi, puisque c'est dans mon cœur, eux, que je les reçois. Or, moi, j'ai le cœur grand, vous, l'oreille petite. D'ailleurs, vos mots à vous descendent, ils vont vite. Les miens montent, madame, il leur faut plus de temps. Mais ils montent bien mieux depuis quelques instants. De cette gymnastique qu'ils ont pris l'habitude. Je vous parle en effet d'une vraie altitude. Certes. Et vous me tueriez si de cette hauteur, vous me laissiez tomber un mot dur sur le cœur. Je descends. Non. Grimpez sur le banc alors, vite. Non. Commande. Laissez un peu que l'on profite de cette occasion qui s'offre de pouvoir se parler doucement sans se voir. Sans se voir? Mais oui, c'est adorable. On se devine à peine. Vous voyez la noirceur d'un long manteau qui traîne, j'aperçois la blancheur d'une robe d'été. Moi, je ne suis qu'une ombre et vous, qu'une clarté. Vous ignorez pour moi ce que sont ces minutes. Si quelquefois je fus éloquent, Vous le fuite. mon langage jamais jusqu'ici n'est sorti de mon vrai cœur. Pourquoi? Parce que jusqu'ici je parlais à travers. Quoi? Le vertige où tremble quiconque est sous vos yeux, mais... Ce soir, il me semble que je vais vous parler pour la première fois. C'est vrai que vous avez une toute autre voix. Oui, tout autre. Car dans la nuit qui me protège, j'ose être enfin moi-même, et j'ose... Moi. Où en étais-je? Je ne sais. Pardonnez mon émoi, c'est si délicieux, c'est si nouveau pour moi. Si nouveau. Ben oui, d'être sincère. La peur d'être raillé toujours au cœur me sert. Raillé de quoi? Mais d'un élan. Oui, mon cœur toujours de mon esprit s'habille par pudeur. Mais l'esprit? Je le hais dans l'amour. C'est un crime lorsque l'on aime de trop prolonger cet escrime. Le moment vient d'ailleurs inévitablement, et je plains ceux pour qui ne vient pas ce moment. Où nous sentons qu'en nous un amour noble existe, que chaque joli mot que nous disons rend triste. Eh bien, si ce moment est venu pour nous deux, quel mot me direz-vous? Tous ceux qui me viendront, je vais vous les jeter en touffes, sans les mettre en bouquet. Je vous aime. J'étouffe. Je t'aime. Je suis fou. Ton nom est dans mon cœur comme dos à grelot. Comme tout le temps Roxane, je frissonne tout le temps, le grelot s'agite et le nom sonne. De toi, je me souviens de tout, j'ai tout aimé. Je sais que l'an dernier, un jour le 12 mai, pour sortir le matin, tu changeas de coiffure. Oui, c'est bien de l'amour.
comprendre à présent. Voyons, te rends-tu compte? Sens-tu mon âme un peu dans cette ombre qui monte? Mais vraiment, ce soir, c'est trop beau, c'est trop doux. Je vous dis tout cela, vous m'écoutez, moi, vous, c'est trop. Oui, je pleure. Et je tremble. Et je t'aime. Et suis tienne et tu m'as enivré. Alors que la mort vienne. Cette ivresse, c'est moi qui l'ai su causer. Je ne demande plus qu'une chose. Un baiser. Vous demandez? Oui, tu vas trop vite. Puisqu'elle est si troublée, il faut que j'en profite. Oui, j'ai demandé, c'est vrai. Mais juste cieux, je comprends que je fus bien trop audacieux. Vous n'insistez pas plus que cela? Si, j'insiste, sans insister. Oui, votre pudeur s'attriste bien, mais... Ce baiser ne me l'accordez pas. Pourquoi? Tais-toi, Christian. Dites-vous tout bas. Mais d'être allé trop loin, je me gronde moi-même. Je me disais, tais-toi, Christian. Obtiens-moi ce baiser. Non. Tôt ou tard. C'est vrai. Il viendra ce moment de vertige enivré où vos bouches iront l'une vers l'autre à cause de ta moustache blonde, de sa lèvre rose. J'aime mieux que ce soit à cause. C'est vous? Nous parlions d'un... Un baiser. Mais à te prendre qu'est-ce? Un serment fait d'un peu plus près? Une promesse plus précise? Un aveu qui veut se confirmer? Un point rose qu'on met sur lit du verbe aimer? C'est un secret qui prend la bouche pour oreille. Un instant d'infini qui fait un bruit d'abeille. Une communion ayant un goût de fleurs. Une façon d'un peu se respirer le cœur et d'un peu se goûter au bord des lèvres, là. Eh bien... Montez cueillir cette fleur sans pareil. Monte, Ce goût de cœur. monte, Ce bruit d'abeille. monte, dis-je. Mais il me semble à présent que c'est mal. Cet instant d'infini.